Ufikile kwakhona lamzuzu wokuthi gwaqaqa sichubelane ngobuncwane besiXhosa kwinyanga yokuzigasa ukundolosa sidlisela ngenkcubeko yethu kumhlobo weNNFM. Namhlanje sinalo nyweba ke yokwamkela omnye wendwalutho eziphokolise ngaloo ntshinga yokuzakuzela ukumila ukuhluma sikokoseke isiXhosa kunjalo nje sithethwe ngqe ngebhongo nangeqhayiya ngomdala nomncinane. Enthetha ngaye ndigqamza ngaye apha ngophuma izandla kaloku njengomhlohli kwiNelson Mandela University eGqeberha, uGqirha Ruby Zawuka. Mama Zawuka, sikwamkela ngokufudumeleyo kule nkqubo iyodwa nekhethekileyo ethi rhabula ungafiki. Mandibulele kakhulu ngokubulelwa kamnandi kangaka. Mama uZawuka, ndifuna sidatele enzulwini zisuka nje. IsiXhosa esi yintoni? Lulwimi lwesiXhosa oluvelaphi olu? Luyeleleneyo okanye lwahlukileyo mpela kwezinye ilwimi? Ulwimi lwesiXhosa yindlela abantu abangamaXhosa abathi banxibelelane ngayo khona ukuze bazawuvana xa bethetha. Ulwimi ke yinto esetyenziswa ngabantu nabaphi na. Zininzi indidi zolwimi ezisetyenziswayo kude kunxibelelane nezilwanyana ezi, kodwa ke xa zinxibelelane ngolu hlobo thina sinxibelelana ngalo. Zinendlela ezidalwe ngayo ukuba zinxibelelane ngayo. Kubone sisithi umzekelo inkomo zigcwala emswaneni, kubakho izandi ezizenzayo ezibonakalisayo into yoba ikhona into emoshakeleyo kwenye inkomo. Kutsho ke ulwimi yindlela ekunxikelelwana ngayo. Ukuba luvela phi ke ulwimi, luvela kumdali. Akukho mntu unokuthi ayisalenza ulwimi thina, luvela kumdali. Eyi, ulwimi ke nyhani lunesandi okanye alunasandi. Njengoba sitsho uba sike sive sibona nabanye bethetha ngezandla ufumanisa uba tyhini bayathetha bayavana futhi. Hey, olu lwimi lwesiXhosa sinebhongo ngalo luphi ngoku? Lubheka pha okanye luzanganene okanye ugangatha ndawonye? Yo, ulwimi lwesiXhosa luya elwagcibeni ukuba ndinokusebenzisa loo ntetho. Luyaphelelwa ulwimi lwethu. Phelelwa kakhulu, lupheleliswa yinto kokuba abantu abaluhoyanga, abantu abalukhathalelanga ulwimi lwethu, abantu balujongela phantsi ulwimi lwethu. Kanti ulwimi lwethu sidalwe nalo. Awuzujika uthethe isiNgesi okanye uthethe iAfrikaans, uthethe isiXhosa esi. Ulwimi lwethu ke ngoku lunayo indawo yokuba lukekele kakhulu ngenxa yoba lungathandwa ngabantu. Kutheni lungathandwa ngabantu? Banyanisile xa besithi indlala yodwa le alutyisi ulwimi lwesiXhosa. Yo, ngabantu abangaqondiyo ukuba xa uthetha isiXhosa utya kakhulu. Ulwimi lwesiXhosa ungayana phesheya kwelwandle ngalo uyolusebenzisa ufundisa abantu baphesheya kolwandle. Umzekelo, uyakwazi ukuthi ulapha ufundisa abantu bangapha phesheya abafuna uzawuba zindwendwe apha eMzantsi Afrika. Ubafundisa isiXhosa bathi befika apha eMzantsi Afrika nokuba bebekwazi ukuthetha olu lokunxibelelana nje ulwimi omolo unjani uyaphi. Iinkampani ezininzi ngoku zifuna ukuguqulelwa amaxwebhu azo, guqulelwe esiXhoseni. Kwiindawo ngeendawo naxa ungena kwezi ndawo sithenga kuzo uyafika kubhaliwe nangesiXhosa. Ezo zinto zenziwa ngobani? Zenziwa ngamaXhosa. Andiyivumeli kakhulu into yoba kuthiwe ulwimi lwesiXhosa lutyisa kakhulu ulwimi lwesiXhosa. Uyandikhathaza kodwa le ndima yoba uthi luyaqenqgeleka luye lwagqibeni. Yo, kuba kaloku bendiba uzawuthi mhlawumbi ikhona ibuyambo noba incinane kangakanani. Bakhona abantu abayizamayo ibuyambo. Akhona abantu abayizamayo ibuyambo. Incinane ke kodwa. Umzekelo, nalapha kumhlobo wenene
zikhona iinkqubo ezinguqompiqompi ezizama ukukhulisa isiXhosa. Nabazali, bakhona abazali abazamayo ukukhuthaza abantwana bakwabo bathethe isiXhosa. Kodwa uninzi lwabazali alukhathalelanga isiXhosa. Kuqala bona abazali kanye. Ufumanisa umuntu uba akathethi isiXhosa esisiso. Umuntu athethe ngamazandla, ngamasisu, ngamandwendwe. Sukela ngebantwini abadala. Kungoko ndisithi ke luyahamba libhekelwa egcibeni. Ezikolweni alusafundiswa kakuhle ulwimi kuba kwa abafundisi intsapho abasasithethi kakuhle isiXhosa. Kungoko ndisithi ke luyaye ulwimi lwethu elagcibeni. Ukuba ngabasilukhathalelanga, ukuba ngabasiluhoyanga, ukuba ngabasilithandi. Ezimpembelelo zisamacaleni njengomabona kude, ezifoni ziphathwayo zesandla, ukuxubana kwabantu nokuhamba uye nakweliphini icala komaRhawuti, KwaZulu-Natal nakomaKapa. Azinampembelelo zenza into yoba nyani olu lwimi lwethu lufuthaniseleke, lude luphembeleleke, lugqunyelelwe. Inkulu kakhulu impembelelo, ingakumbi kwezi fowuni siziphathayo. Ubone umntu naxa ebhala umyalezo kwifowuni, ubufuna ukubhala uSisipho, ndenza umzekelo. Wow. Sisipho athi CCPO. Alahleka ke ngoku indlela yobhala noyokupela apho xa umuntu ebhala, kuba kaloku uzayiqhela laa ndlela yokubhala. Fika esikolweni endaweni babhala uSisipho, baqhela ukubhala ngolwahlobo lwefowuni, abhale lo CCPO. Lulahleke kulwimi ngaloo ndlela. Ukuba ngaba besinokuthi naxa sibhala kwezi fowuni sibhale ngohlobo olululo, belizawuhlala ulwimi lwethu lululo. Uve tata naxa umuntu ethetha, uve nemvakalozwi le, hayi asiyo yesiXhosa. Athi umntu ndihamba ndedwa. Yintoni loo nto yokuthi ndihamba ndedwa? Imvakalozwi kaloku iyasebenza kakhulu esiXhoseni kuba ukuba usebenzisa imvakalozwi engachanekanga esiXhoseni, loo nto uyithethayo izawubheka kwenye intsingiselo engasiyiyo le uyithetha. Zidlala indima enkulu kakhulu neefowuni nomabona kude xa zingazithethi kakuhle isiXhosa. Ndikhe ndibone naphaya kumabona kude ufike kubhaliwe ezanda athi umntu xa ethetha mhlawumbi izindaba ubhalwe ke phaa ezantsi, ufumanise into yoba into ibhaliweyo apha Ilumeza, iyalumeza. Ibuthelezi. Kakhulu. Ayiyo. Mamuzawuka. Hayi. Sisathethwa ngendlela eyiyo isiXhosa. Kuba uzawufumanisa into yoba ubuya eGqeberha uthetha isiXhosa esingafaniyo nesakwaBhaca. Uthethwa isiXhosa esingafaniyo nesakuGatyana nesaseKapa. Kukhalwa ngamalusu kwezinye indawo. Amandwendwe, hayi, njalo. Iimpendulo zam zimbini. Hayi, alusathethwa ngendlela eyiyo olulwimi. Ewe, bakhona abantu abasalithetha ngendlela eyiyo olulwimi. Ndithi hayi kuba abantu abaninzi ingakumbi ulutsha balithetha ngendlela engachanekanga olulwimi, ingakumbi ezidolophini njengokusitsho, ufike kuthethwa ngamalitye. Ewe khona basekhona abantu abasithetha ngendlela eyiyo isiXhosa oku, kuba emakhayeni noko basekhona abantu abathetha isiXhosa ngendlela eyiyo. Kodwa siyalahleka. Iingcambu nenkcubeko yolulwimi ziyaye elagqibeni. Thina bantu ke balukhuthaleleyo olulwimi sizama ukulugcina njengawe lo. Uzawuthi wena xa uzigasa undolosa uzinkompa isifuba uthi ukuthetha nokuxabisa isiXhosa kukwenzele ntoni wena? Ukuthetha nokuxabisa isiXhosa kundenzele izinto ezininzi. Uyabona ndiyancedisa nalapha emhlobo wenene ngenxa yesi siXhosa. Ndatsalwa ngomnye wabafundi bam kube sazi into uba ndiyasithanda isiXhosa. Wathi khawusincede mama uzosincedisa apha kwesi siXhosa. Ndiyabhala incwadi ngesi siXhosa.
ndihlela incwadi kwakwesisiXhosa. Zininzi izinto endizenzayo ngesisiXhosa ngoba Siyakutyisa wena. siyandityisa. Ngeli xesha kanye sendisidla umhlala phantsi kodwa siyandityisa esisiXhosa. Ya. Yabona ndivusa ngabom le ndima. Kuba ndikhumbula omnye mhlambi uthi kum, hayi andiva yonke ndiyithethayo kodwa uyithetha ngalo kodwa imnandi. Ithetha uthini loo nto? Loo nto ithetha ukuthi isiXhosa esi simnandi okokuqala. Loo nto ithetha ukuthi loo mntu wayethetha isiXhosa poqo, esebenzisa imvakalozwi echanekileyo, ngoba kaloku isiXhosa sisiXhosa esinemvakalozwi. Loo mntu wayesithetha kamnandi isiXhosa, isebenzisa amagama esiXhosa, isebenzisa imvakalozwi yesiXhosa njengoko ndisitsho nje. Ulutsha lwethu lunento eninzi yokuyivuba le nto. Athi unguhu wahwe umzekelo. Ufumana uba ongathi xa engalifakanga igama lesiNgesi uzawuba ngathi uhlelelekile, uphantsi kakhulu. Kutheni kunjalo nje? Ingaguqulwa njani loo nto? Bade basebenzisa igama elithi usisiXhosana Yeva? xa usebenzisa isiXhosa. Ulutsha lwethu hayi kunzima kakhulu, ingakumbi olu luzalwe emva kwalaa nyaka ka-1994. Kuba kaloku lona luhambile laya kwezaa zikolo kufundwa nabamhlophe kulo. Zikolo ezo ezingafundisi isiXhosa qho, zifundisa ukuthetha isiXhosa, ukukwazi ukuthetha isiXhosa. Ufumanise ke ngoku into uba abantwana bethu bayaluxuba ulwimi ibe ngumvubo mazimba. Ufumanise uba naxa bexuba ulwimi bade basebenzise namagama noko akhoyo esiXhoseni ebenokusebenziseka. Umzekelo, umntu athi mhlawumbi andi-understand. Yeva? Kodwa uku-understanda, kukhona igama elithi ku-understanda ngesiXhosa. Ya. U-andiyazi, Okanye asingo-andiqondi. Asingo-andiqondi, ngo-andiyazi. Ngoba kaloku awuzokuthi andiqondi ibingqondo yakho isebenza njani na. Uzawuthi andiyazi indlela ingqondo yakho isebenza kanjani. Awuthi andiyiqondi. So ndithetha ukuthi ke bathi ke ngoku naxa besebenzisa loo magama bawasebenzise ngendlela engeyiyo. Thathe laa gama lesiNgesi basifaka apha esiXhoseni kodwa ufumanise into uba ayilo gama ebefanele into uba uyalifaka esiXhoseni eli ngokwale nto ayithethayo. Kukho into apha ekhathazayo mhlawumbi kuzo zonke ilwimi. Umntu xa elufunda olu lwimi yakhawuleza ukufunda la magama agwenxe, amagama mhlawumbi abalula amanyundululu, amagama athukayo. Kutheni kuba kumtsalane kakhulu kumagama njalo xa ufunda ulwimi mhlawumbi nolunye? Uyabona ke kolu lwethu ulwimi ithanda ukwenzeka loo nto xa ufundisa umntu ongengomXhosa. Asithi mhlawumbi ufundisa umntu okwazi ukuthetha isiNgesi. Ndizawusebenzisa nje igama lokuthi hayi sukuba bebalukuhla nje befuna mabahlekwe ngabantu abangamaXhosa, ngoba akho nto ithi makusetyenziswa amagama esizawuthi ke ngokugama olusebenzisileyo abiza amanyundululu. Uzawusibetha kutata utshongolo ngoba uthe ngapha amagama ngamanyundululu esiXhoseni. Utsho nyana. Uthi kwagama lamkelekile. Kwagama lamkelekile. Andinawuthi yintoni ebangela loo nto, ndingathi nje kuthini? Sisigezo. Kodwa ke kuba xa ufundisa umntu ongumXhosa ke masithi mhlawumbi akasazi nyani isiXhosa, sozumqale ngomfundisa amagama ngamanyundululu sisebenzise ke eli gama ulisebenzisa. Awekho nyani amagama ngamanyundululu? Asilo lwimi lunentlonipho, lunembeko, luthobekileyo, lukwazi ukuba ungavele ukrazule nje udanduluke ugibisele noba igama linjani? Yabona ke indlela esikhuliswe ngayo. Sakhuliswa into yoba amanye amagama siwabizi ngohlobo abizwa ngalo. Kodwa ke wona amagama ngamagama anjalo, igama lesiXhosa. Kuba uyafumanisa into yoba esilungwini abantu abathetha isiNgesi akho magama abawahloniphayo. Bawahlonipha babizwa benjalo.
into emangalisayo ke ngoku umntu athi xa efuna ukubiza igama athi linyundululu alibize ngesingesi ungayazi into yoba xa elikhumsha ke ngoku alibi linyundululu na igama lithi ukuze ke libe linyundululu masesebenzise igama ke lenyundululu igama bezilinyundululu ulisebenzise ukuba malibe linyundululu ndamani uba ndiyavakala nada funeka ube injongo zawo kuthuka ngoba ukuze livakale njengelithukayo uba ndiyabuza ndithi kuwe uphi uyihlo akho nto ibuhlungu le andithuki okanye andithethi igama ayinakrwada loo nto akokrwada loo nto kodwa uba ndithi ndabetshoxela kuyihlo betshoxela kuyihlo uve kabuhlungu ke ngoku uba yu lo mntu atathi abize utata ngoyihlo kodwa uba usebenzise utata ibe ligama nje elimande livakala nonyoko uyafumana sesebhayibhileni kuthiwa uyihlo nonyoko ayilumezi ke xa ibekwa kolo hlobo ingalumezi njengoba ndisitsho nje impendulo yami ithi yindlela esithi siwasebenzise ngawo athi alumezi kanti kukuyibalana apha la madoda awayephangele alwa amadoda amnyama umlungu uyanqanda kwenzeke ntoni ixakwe le ndoda uba ithini kuba lo uthe unyoko buza kunyoko ngoku xa ikhumsha ngoku kuthiwe ask your mother uthi yintoni erongoke kuloo nto thi umlungu uyeva yena ingene kakubi kuye kodwa ke ngoku xa ikhumsha ngoku ingena thambileyo noko ayikho rhabaxa ewe kuba kaloku unxibelelwano olo ngoku lwaluvakala ngathi lurhabaxa unamyalezo uthini onokubhekisa kubazali nje egabalala malunga nokuzama ukugcina eli lifa lethu lululimi lwesiXhosa nabantwana babo balugcine baluhloniphe baluhlonele baqhubekeke okanye baqhubele phambili nabo belugqithisela kweyabo inzala okokuqala abazali mabalithande ulwimi mabasithande isiXhosa mabasixabise isiXhosa mababakhuthaze abantwana babo ukuba mabathethe isiXhosa isiqalo sobulumko ukwazi ulwimi lwakho maluqaliswe ulwimi nakumabanga aphantsi apha ezikolweni nokokuba abantwana bafunda kwezaa zikolo zixubeneyo makubekho amagumbi ezifundo zabantwana abangamaXhosa apho bazafunda isiXhosa abekhona amagumbi esiXhosa apho kufundwa ukuthetha olu lwimi isiXhosa abazali mabathi abantwana xa bebuye esikolweni bathi akukhunyushwa ke ngoku apha ekhaya sithetha isiXhosa xa sifunda isingesi siza kuncedisa kumsebenzi wasekhaya ndikuncedise ngesingesi kodwa nje masithethe isiXhosa apha ekhaya kukho umama endimthandayo osekapa umama uFikiso Maqashela umama uFikiso Maqashela ubhale incwadi ezininzi ngesiXhosa umntwana wakhe uyaqhawula esiXhoseni kananjalo uyaqhawula nasesiNgesini ngoba kaloku uthi awufika ekhaya afike umama uFikiso athi mamela apha ke mbali apha uzawuthetha isiXhosa apha kule uzawuthetha isiXhosa nomntwana sede wasithanda ngoku isiXhosa sithanda ukufa ude abe ngathi usithetha nangaphezu komama lo wakhe kanti ukuthi ke kufuneka isiXhosa abazali babakhuthaza abantwana bababonise into yoba ulwimi lwakho luxabisa ufana nolu lwesingesi ulufundayo uba naba besingesi baxabisile mos ulwimi lwabo nolu lwakho luxabiseke ngoku singayinqanda njani le yokuxubana ungaze noma sisiZulu noma sisiXhosa na igama elisetyenziswayo fike umuntu ezimisele emephambi kwabantu esithi yena uthetha isiXhosa ngqe fike khala ngokuhlukumeza eke athethe nangongqongqoshe zonke zezo zinto singohlula njani phakathi kwesiZulu nesiXhosa nesindebele ngakumbi ke kwezilwimi zesinguni nanjengokuba besenditshile ukuba ungumXhosa usixabisile isiXhosa sakho kuba kukho masenze umzekelo mhlawumbi kwindawo ozawuthetha kuyo khawujonge namagama lozawasebenzisa into yoba ingaba ngawesiXhosa nyhani na
ubuzise nasebantwini abasaziyo isiXhosa into uba eli gama ingaba sisiXhosa ngokwenene na. Njengoba sendile umzekelo ndathi ukuhlukumeza ligama lesizulu, ayilo gama lesiXhosa. Igama lesiXhosa kukuphathwa gadalala okanye ukuphatha gadalala. Ifuneke loo nto ukuzama ukulungisa into uba masizigade thina abantu abathetha isiXhosa into uba asixubi na isiXhosa sethu nesizulu, ngoba seyininzi nyhani laa nto into uba ufumanise into uba tyhini udibanise isiXhosa dibanise isizulu. Into ebangela loo nto ngamanye amaxesha ziindawo ezi esihlala kuzo. Uyabona xa usiya ngapha komaBhizana Mzimkhulu bakufutshane asondele. So kukho ifuthe ke ngoku lesizulu apha emaXhoseni. Abantu ke abangamaXhosa bayathanda ukuhleka kakhulu kulwimi lwabo. Umntu awusuka apha beke ngapha kwaZulu Intsuku ezimbini abuye akhuluma. Uyabona abuye sekhuluma. Kodwa kumZulu soze umve ephazama ulwimi lakho. Thatha isizulu sakhe poqo. Ungahlala nomZulu iminyaka ngoba ingamashumi 5 soze umve umZulu etshintshile yakho isizulu sakhe uzathetha isizulu. Utheni thina lento singabi njalo? Utheni singaluxabisa lwethu ulwimi? Kungaluxabisi na mama uzawuka okanye mhlambi kukuthambela imeko kuyo nokuzama uba mawufikeleleke nawe ufikelele kwabanye abantu bangabe bekufunisela okanye befunisela bezama ukude baqobhoze basondele kuyo. Batheni bona bengalithambeli isiXhosa esi? Xa usitsho usithi kukungalifuni na okanye kukuthambela loo meko kuyo, njengoba senze umzekelo nje athena amaZulu ona engathambi athi make sithethe isiXhosa. Theni? Mhlawumbi bakhona abazamayo. Ukuba bakhona bambalwa. Iza kulaa nto ithi ulwimi lwakho lulwimi oludalwe nawe, lulwimi oluphiweyo ngumdali. Luthande, awuzojika uske ube ngumntu ozakuthetha isiNgesi. Udalwe into uba uthetha isiXhosa, thetha isiXhosa esi sakho ke usithande. Mama uzawuka le ngxaki nale nkohla uyibabazayo ngolwimi lesiXhosa okule ndawo imqengelezi iya elwagcibeni ngabula wena. Into evelela zonke ezinye ilwimi njengathi aba okanye ilishwa lilapha kuthi thina abantu bathetha isiXhosa. Ngokophando lwam noba zikhona ezinye ilwimi andiyazi uba kwenzeka ntoni kuthi thina abantu bangamaXhosa le nto singayithanda isiXhosa. Ithethiswa le nto kuba ukhumve umlungu kuyintlanganiso okanye intlanganiso apho kuthethwa isilungu khona sisebenzisa igama lesiXhosa okanye sisebenzisa igama lesizulu okanye sisebenzisa nje igama lolunye ulwimi, soze umve. Kodwa thina uyafumanisa into yokokuba sithi xa sithetha ufike siluma nakwamagama esiNgesi, siluma nakumagama esizulu. Kutheni loo nto kunjalo? Kutheni singasithandi nje olwethu ulwimi? Seleshumayela umfundisi. Unjani abantu ashumele kubo bemnyama bonke? Khumsha bhekeqeke. Khumsha bhekeqeke. Ufike ke unaba bantwana mhlawumbi umuntu ucela uba makafunde into noba lilitye elilityhilwayo afunde athi lala ngoxo. Uyayiva? Kanti ngulala ngoxolo. Kanti ukuba umuntu ebesithi ndize ndiyithethe kanjani le nto, ifundwa kanjani le nto, ubuza ubuze uba ndingayithetha kanjani le nto uzivakala ebantwini, ithini le nto. Unjanje afune noba isandi esi makasizise njani okanye isandi esamagama masithini imvakalozi. Funeka uba imvakalozi le ibalulekile kakhulu nje besendithile nje, ngoba kaloku imvakalozi iyayitshintsha intsingiselo yento oyithethayo. Ukuba ngaba umzekelo uthi uze undithengele ithanga,
uze uthi wena uze ulithengele ithanga. Uyabona imvakaluzi yami itshintshile, ithe ithanga, ndathi ithanga. Uzawuza nento engachanekanga kule nto. Engeyelo ubuyithunyiwe. Njalo nje. Njengesiziba. Njengesiziba. Uzawuza nelapho kanti bekusuthiwa yizana lendawo inamanzi. Kakuhle nje. Umzekelo. Maninzi amagama anjalo ke afuna ukulungiswa nasesiXhoseni athethe avakale kakuhle ebantwini. Ya. Hayi. Akukubi esiXhoseni nyani kodwa luxanduva lukabani mamuzawuka ukuqamba nokuyila amagama ezinto ezintsha ezifikayo. Ikhona ke ibhodi yesiXhosa iPensal apho tatuthongolo basebenza khona. Luxanduva lwabo ukuqamba nokuyila amagama amatsha esiXhoseni kuba nabani na unokwazi ukuziyilela igama lesiXhosa okanye ziqambele igama lesiXhosa lalawo nto afuna uyiqamba. Ingxaki izawuba lapha ke ngoku uzawulazi wedwa eli gama, ulibize eli gama mhlawumbi ulisebenzise emoyeni okanye ulibhale sixakwe thina into uba ligama lithetha uthini na eli. Fune ke ngoku uba makubekho ibhodi apho kuthiwa umzekelo, hayi ifriji masithi sisikhenkcezisi okanye sisibandisi. Suke phaya kulaa mlomo phezulu Pensal. Siyazi ke ngokuba okay nasesikolweni ke ngoku ndibiza ngolu hlobo igama. Kuba kaloku masenze umzekelo iifowuni ezi sinazo. Uyakwazi amagama amaninzi ebibizwa ngayo ifowuni ngonomyayi, ngomakhalekhukhwini, leli phela izawusetyenziswa igama. Leno sithi ke ikhona ibhodi yePensal okufuneka iqambe amagama esiXhosa. Sithetha nje ngaloo nto. Kukho amagama afana xa kubhalwa manje izimzekelo xa kubhalwa ufike mhlawumbi kubhalwe ndahamba. Ibhodi ndiyayicela into ibikho izama ukuyijonga loo nto kuba kaloku uthi xa uthetha uthi ndahamba. Lo ndahamba uqala ingasafake lo ababili ngoba uyava na uthi angafani nabanye bonakalisa into uthi ndahamba. Zininzi into ezifuna ukulungiswa ezifuna kwakhe siphinde siziqala siyapha esiXhoseni. Umolo sithi molo. Kodwa sithi molo xa sithetha. Makufakwe hahazo pha. Lapha ebhalweni makufakwe uhahazo. Utsho uthetha kanye into nami ukuthi qatha uwena kumuntu mhlambi ndizama mhlambe ehlokoloze funa ihlombe libe ngathi liyaphakama uzama ukuthi yena wena kodwa ifundayo uzathi wena ayike ngoku kule ndawo ibiza ukuthunyelwa kuyo. Isizwe masibuyele ekhondweni. Sibuye sithethe isiXhosa ngqe singafadalahi. Uzawuthi mhlambi esasiXhosa sibhalwe eBhayibhelini sinoba bushoqolo nokwakuqina asigugelwanga zidyasi. Sigugelwe kodwa asigugelwanga zidyasi. Asigugelwanga ngolu hlobo lokuba abantu abadala, abantu abasaziyo isiXhosa bayazazi esasiXhosa sibhalwe phaya eBhayibhelini. Kodwa akhona amagama abhalwe phaya eBhayibhelini abangela into kokuba abantu bangaqondi into bakuthethwa ngantoni na. Mandenze umzekelo. Kukho indawo kukho ivesi phaya eBhayibhelini ethi uMoses watyeka. Abanye abantu bathi xa befunda uMoses watyeka. Abanye abantu bathi uMoses watyeka. Kufuneke ke ngoba khawuduye mhlawumbi kwiBhayibhile yesiNgesi uzofumanisa uba ithini eli gama uba wena ungumXhosa lo kanti ukutyeka alisasetyenziswa lo gama. Asasetyenziswa lo gama abantu abasalazi kakuhle kanti nguwaphambuka lo. Yabona ke iBhayibhile ke ngoku alungiswa lo magama. Maninzi amagama awayesetyenziswa kudala
angasasetyenziswa ngoku. Sikwelo phulo ke ngoku nangoku loba silungise amagama anjalo aza kubangela into yoba abantu bawaqonde amagama, kuba kaloku nolwimi olu luyakhula. Ubona ke ngoku ulwimi xa lukhula siyakwazi ukuthi siboleke kwezinye ulwimi, siboleke ngoba kaloku umzekelo thina sikhule sihlala koongqo phantsi kungekho festile. Sakhula ke nathi senze izindlu ke ngoku ezinefestile, sabe singenawo laa mngxuma thina apha kungqo phantsi uba yintoni. Wabe ukhona kweli cala lesingesi kusithiwa fenster. Sacaphula ke ngoku phaa esibhulweni satshintsha ke ngoku isakhiwo sokubhala kwelaa gama uba mayibe sisakhiwo sesiXhosa, sathi festile. Amagama amaninzi siwabolekile and ngamagama ezinto esazingenazo phaya mandulo uba uyafumanisa. Sasingenazo izitulo, isitulo kwakuhlalwa emakhukhu, sasingenayo idesika, sasingenayo ifriji. So akhona amagama emboleko kodwa efuneka ke ngoku xa siwabhale alungele ubhalo lwesiXhosa, siwajike alungele ubhalo lwesiXhosa. Kodwa iyaqoba kodwa le nto yofumanisa uba hayi siboleka Greeks. Ufumanisa isivakalisi sawude siyophela okusebenzisa amagama emboleko odwa sisingesi mos eso okanye lolunye ulwimi mos. Hey, noko ke awunawude uboleke okokoko, awunawude uboleke kwisivakalisi okokoko. Akhona amagama uzawaboleka. Senze umzekelo nje, uzawuthi ndikrobe efestileni. Khona isiXhosa ukroba sisiXhosa, festile ligama ke libolekiweyo. Xa usowuboleka okoko awusathethi isiXhosa ke noko ngoku. Ifane nalaa nto yokuba uthi xa usithetha isiXhosa usithethe isiNgesi, uguqulele isiNgesi ngolwaa hlobo lululo. Kaloku isiXhosa sinesakhiwo esingafaniyo, mandithi izivakalisi zesiXhosa zinesakhiwo ezingafaniyo nezivakalisi zolunye ulwimi, umzekelo isiNgesi ne-Afrikaans. Ifune ke ngoku xa uguqulela isiNgesi okanye i-Afrikaans uyiguqulela esiXhoseni, usebenzise isakhiwo sokubhala okanye sokuthetha izivakalisi zesiXhosa. Ndinento ekudala ndiyinqanda. Ungubani igama lakho? Ungubani igama lakho? SisiXhosa eso. Umntu uzawuthi hayi uvela phi kwathini ungathani? Sisakhiwo sokuthetha isiXhosa eso. Uthi igama lam ndinguXoliso, ungathi nguXoliswa igama lam. Umsebenzisa ungu xa uchaza igama lomntu. Xa usithi nguXoliswa igama lam, uguqulela isiNgesi ncakasana, nguXoliswa igama lam. Funeka usebenzise isakhiwo sokwakha izivakalisi zesiXhosa. Le nto yesiXhosa sengingqi ufumanisa ngoku sekusamkeleka ngoku noba into uyibize njani kuba kunto kwenzeka uba ibizwa ngohlobo oluthile kwingingqi ethile, ngoko ke mayamkeleke. Ifama kunjalo? Yeah. Kwiphulo loba masamkeleke isiXhosa sengingqi, kuba kaloku uzawufumanisa umntu uba akalazi igama lale ndawo ukuyo wena kuloo ngingqi ukuyo into uba lithini na. Kusekwiphulo lokuba ke nolwimi olu lwengingqi malwamkeleke, kodwa kufuneka ke ngoku kubekho indlela ezawuthi ezikolweni nangona lukhona ulwimi lwengingqi kodwa masisebenzise eli gama ke ngoku xa sibhala. Ngoba kaloku uba sinowuyeka masithi mhlawumbi kuyabhalwa iimviwo, wena uzawubhala ulwimi lwakho lwengingqi kanti imemo phaya ayibhalanga olwaa lwimi lwakho lwengingqi. Umntu oza kujonga laa nto uyibhalileyo akuthathe ngongathi ubhale into engeyiyo, kuba kaloku eli gama akalazi.
ifune ke ngoku sisebenzise laa nto ezawuthi xa kukhulunyiswa ku-standardized amagama azawuvumeleka into yoba kulungile akhona amagama engingqi kodwa ke ngoku xa kubhalwa nasesikolweni sisebenzise la noba kukhethwe la wengingqi kodwa kwaziwe into yoba ngala amagama ekufuneka sibe siyawazi xa kubhalwa xa kuthethwa. kanye mamuzawuka xa sithetha kanye kulo mba bayakhala abantu beentlanga ngeentlanga kwingingqi ngengingqi amampondo athi hayi bo kutheni kufuneka benyanzeliswe ngesiXhosa benalo ulwimi lwabo namampondomise ngokunjalo namabomvana namabhaca seso sikhalo sinye into efana mayithweni le kutheni kukho umahluko nje kwezilwimi. Yilaa nto ndiyithethayo ndisithi kuphulo lokokuba kuzanywe into yoba zonke iilwimi ezikhona nezinto kuthiwa zi-dialects zibe ziyamkeleka kangangoba bakhona abantu asebebhala iincwadi zabo ngezimpondo buku. Khona umfana wakwamvimbili apho ubhala incwadi yakhe ngesipondo ungahleka ulale xa ufunda phaa wena mntu ke ungasiqhelanga okanye ungasazi isimpondo ubhale incwadi yakhe ngesimpondo mpo uyabona ubhale okwenzefu bhaloo mntampem umpem zimandi ke zonto kamandi ke apha ekhuleni siphathe sazinyathela zonke ezi ndawo uyafumanisiwa noko ke sizivelele ezolwimi amampondo izinto ezithethwa emampondomiseni phaya nakwabhaca ngokunjalo kwakutsefula. Ulwimi ke lwahlukile kaloku abantu bahlala kwingingqi kubekho ke ngoku ifuthe lwaloo ndawo nikufutshane nayo nina nje benithetha isiXhosa nje senza umzekelo abantu abakhulele apha eBhayi uyafumanisa into yoba bathetha bacaphula kakhulu kwi-Afrikaans. Asinawude sithi ke lolwimi lwengingqi lona singathi sisirhanuka njengoba bacaphula kwi-Afrikaans into hayi mani ungayenzi le nto Vier uyabo ufumanisa into yoba akamazi nyhani uVier into Zaqayo ntoni gqaya ngamalini isiqhakancu esi sineempembelelo ezingakanani apha esiXhoseni. Isiqhakancu asinampembelelo kakhulu ngaphandle kokuba phaya kwisiqhakancu sicaphule amagama afana no ngamagama ke esiqhakancu icici la magama aqala kahlisayo kakhulu amagama ya la kuthiwa ngucici ya ngamagama ke asuka because uxolo xa uthetha xa usiva isiqhakancu uyafumanisa into yokokuba kukho abantu xa bethetha ifuthe labo ke kuba sithathe thina ke ngokwezazandi zabo abaciqi. Enye into eyenza umdla enza nami ndizive ndinemincili kukufumanisa into yoba kwalapha ekushicilelweni kweengoma kule mihla kuthiwa suthetha isiNgesi sucula ngesilungu. Uba uhamba ukhenketha amazwe ngamazwe ehlabathi uye koomamelika abantu abanamdla wakukuvucula ngesiNgesi icula ngolwimi lwakho yiyo lona ngoku siyiva ingoma unjanje batsho nabanye abantu ngoku bebenamagama kuthiwa igama lesikolo ibe leli ingelo lakhe sabona ngoku abantu sebezibiza ngamagama abo lawo enkobe nyani isincedile lona sincedile kakhulu sincede kakhulu. Uyabona ulwimi lwesiXhosa ulwimi lwemvakalozwi so lunesingqi esimandi esenza into yokokuba noba ngaba akusazi ukusithetha isiXhosa kodwa xa umamele esisandi salo mngqungqo simandi kangaka uvukelwa lihlombe nawe ingoko ndisithi yile nto ndisithi umntu makasithande isiXhosa simandi kakhulu nyhani umuntu engasazi nje isiXhosa kodwa ubucula kamandi ubiza nabo qi bakho uyangqisha kamandi ubone umuntu nditho sengalwazi ulwimi ubone ishukuma kodwa ndiyazi kakuhle le nto kayo kuthi kwaculwa abaqongqothwane baligqirha lendlela ebexabele egqitha apha fumanisa uba abantu abayihoyanga noba ithini nento nayo indlela lichongayo ewe unjani nokwakusokola kwakhe engakwazi ukuyitsho ebenza kazi mfana ebencinci koma imnandi le nto noba ithetha ukuthini kakhulu
Masenze ntoni ngoku? Uzama ukulonga, ulukokosa nokutatamisa aba basevelayo ukwenza ba olulwimi lwethu lungafadalali. Sizawunyuka umnqantsa. Kodwa ke kuthiwa umzibisa kanashwa. Okokuqala, thina sibadala sinabantwana, masisithande isiXhosa singamaXhosa, masisixabise, masikhuthaze abantwana bethu ukuba basithethe isiXhosa. Okokuqala. Okwesibini, njengoba bendikhe ndatsho, olu lwimi maluqaliswe kula mabanga asezantsi. Uzawuthethwa ekhaya, thumelise umntana phaya kumabanga ezantsi, luqaliswe olwalwimi phaya kumabanga ezantsi, ufundo olwalwimi lesiXhosa. Kwakhona emakhaya masisithethe esiXhosa. Abazali babakhuthaza abantwana babo ukuba basithethe. Umntu abonakalise ukuba umandi ukuthetha isiXhosa. Abona apha kuwe bathi lumandi. Nambitha le nto. Nambitha le nto. Yabona nje bendingumntu odla ngokufundisa ke nokuthetha ulwimi olu lwesiXhosa kubantu abangathethi ulwimi isiXhosa. Ndithi xa ndikufundisa ndilufundisile ukuba umntu makabe nomdla lokuba tyhini mandilifunde. Uyabona ke tata uMagoda, awukwazi ukuba ungathi ukuthetha isiXhosa uthi uzakwazi ukufundisa umntu ukuthetha isiXhosa, ingakumbi umntu ongalwaziyo tu olulwimi isiXhosa. Soze ndithetha ngamava le nto ndiyithethayo, ngoba kaloku umntu uzawuba nemibuzo emininzi ethi kutheni usithi nje. Awuzukwazi ukuba ngaba akusazi isiXhosa. Into endiza kuyo ke into uba masibe nomdla, naxa ufundisa abantu abangabaziyo isiXhosa, ube nomdla, ube ushukume xa usifundisa, ube nezangotsho zenzayo xa uthetha. Umntu obona uba imandi le nto, lumandi olu lwimi luthetheka ngolu hlobo. Lulwimi lwethu bethuna sidwale nalo, asinayibaleka loo nto. Urhulumente makanyanzelise futhi aqinisekise uba ziyafunda ezilwimi ezikolweni zethu. Mayibe sisinyanzelo sokuba ukuba ungumXhosa funda isiXhosa, uba ungumZulu fundisa zonke ezilwimi lwesilwimi. Makunyanzeliswe into yoba masifunde ezikolweni zethu. Amaziko ebhodi afana noPensat loo nto bebesenditshilo nje ajongene nento uba ulwimi luyakhula nenkcubeko yolwimi iyakhula. Masiqinisekise uba olu lwimi lwethu aluyi elwagqibeni nanini na. Ezikolweni kwezi kufundwa kuzo, izezamaXhosa ewodwa, izezi zixubileyo, makuqinisekise into uba esi siXhosa siyafundwa, kungafundi esi siXhosa sokufunda ukwazi isiXhosa nje kuphela. Ekuhlaleni, ezikolweni, ezinkonzweni, nakuzo zonke nje indawo yokudityanelwa kuzo ngamaXhosa, makuthethwe isiXhosa esi. Thethwe isiXhosa esi poqo. Kuba njengoba besikhe ndatsho, undibanise nalo abantu abamhlophe, sozifika abantu abamhlophe beluma esiXhoseni okanye beluma esilwini. Bazawuthetha ulwimi lwabo koko, nathi make sifunde ukwenza loo nto. Sifane namaZulu. AmaZulu ndiyawakhetha kakhulu uba AmaZulu athethe isiZulu sawo umntu de abe uhambile kweli hlabathi engakhange asixube AmaZulu nezinye izinto. Izitishi zosasazo ezifana nomhlobo wenene lo, nazo mazame ngandlela zonke ukukhuthaza into uba isiXhosa sithethwe kakuhle. Basasaze ngesiXhosa nangendlela eyenza umdla, nangendlela ezawuthi itsale ulutsha. Ngoba uyafumanisa into uba ulutsha alumameli umhlobo wenene. Luhamba lomamela metro nezinye. Xolo ngokubiza amagama ezinye. Kodwa ukuba ngaba izitishi ezisazaza ngesiXhosa zisenza isiXhosa into uba sibe nomdla ulutsha, sawugcineka isiXhosa. Unguzawuka ungavumelana nami xa ndisithi ukwazi ukukhetha amagama ayifumanayo indawo yokuhlala na. Le nto kuthiwa uyibeka into kangoba kuthi cha umuntu abe nomfanekiso engqondweni. Ihamba nobukhalipha bomntu negugu
lokufuna uba ayingaphosakala indawo ngakumbi ke kule nyanga yenkcubeko namagugu ethu nembali yethu nazo zonke ezinye izinto nje eziyifama zilibhongo nelifa lethu yitsho ma tyhini kaloku into xa unegugu nebhongo layo ukubone nomntwana xa utata evela emsebenzini athi ngutatam kuba unebhongo lokuba ngutata utheni thina singasibangeli isixhosa sethu sithi sisixhosa sethu samaxhosa xhoxo siyasithanda sibe negugu ngaso masisibange nathi esasixhosa masisive into uba sisixhosa sethu esi siyasithanda nathi athi umntu ethetha isingesi nawe uthetha isixhosa wena esazi nje isixhosa uthetha isixhosa esi masisithethe isixhosa abebuhlungu khona ke kuloo nto yaloo nkethe yokuthetha isixhosa ufumaniswa xa kuthiwa makuthethwa isingesi akasithethi ngqe kwasingesi eso athi I was went unaloo nketshana yolwazi mhlawumbi 30% nezinye ilwimi njalo izawuthini kaloku besisigenye ngolo hlobo na uyazi into uthethayo ndithi ulwimi lwakho lulwimi lokuxhathisa okay ulwimi lwakho lulwimi lokwazi uthetha ezinye iilwimi ukuba ngaba akwazi ukuthetha olwakho ulwimi oluthiwa lulwimi lwebele uzawusokola nothetha ezinye iilwimi uyabona ukuzathuza le nto ndiyithethayo umntu ke athi xa ethetha isingesi siphushuluke isixhosa athi bebebebebe nantsika uyabona xhathisile ngolwimi lwakhe uyayazi into uba ngeli xesha ndisathi nantsika ndisazama ukukhangela igama ke ngoku lesingesi ukuba ngabe ungakwazi ke ngoku nothetha ulwimi olu lwakho uzamthatha phi la nantsika yebo zingcambu zomuntu ulwimi lwakhe umntu athaxhathise ngalo ekukwazini ezinye ilwimi andikhathali umntu nokuthini ukhe wachaphazela into ethi amaZulu aluxabisile ulwimi lwawo kamba nobuphi nobuhleli iminyaka emingaphi nakuloo ndawo ahleli kuyo kodwa alugubungeleli ulwimi lwakhe abanye abantu bayibona ngenye indlela loo nto njengelithi benziwa bubuhlanga benziwa ukuba zawuthini ndizothi mhlawumbi beziqhayisa nje kodwa benza yile nto ikhunyishwayo ngokuthiwa yi-tribalism kakhulu thina maXhosa into yangoba sikwazi ukuthambela nabanye abantu into yoba asigcwelanga yiloo tribalism apha engqondweni yethu hayi impazamo enkulu kakhulu leyo kuba kaloku xa ndithetha nawe ndithetha isixhosa into nezabangela into uba ndingathethi nawe isixhosa impazamo enkulu leyo amaZulu afuna ukugcina ulwimi lwabo lulwimi lwabo nanini na yiyo le nto kuhleli bethetha isiZulu sabo kukufuna na okanye iyazenzekela nje loo nto kuba umntu khule ngolo hlobo mhlawumbi ukhule ngolo hlobo kodwa ke nayo iyafuna ngoba nathi sikhule sithetha isixhosa kodwa sifuna usithetha isixhosa kukufuna nokuthanda nokuxabisa ulwimi lwabo kude kuthiwe mama uzawuka into yangoba kwakubaphulaphule aba bonomathotholo wesizulu babengakaya kukuba uthe ithenga i-wireless pha athi ibeke okhozini utsho kumlungu la ithenga kwathi kuklinwa mhlawumbi kucocwa isiphazamiseke phaya ishishize ngoku aphinde ayibuyisele phaa kulaa ndawo isizulu esi ayibuyisele kulaa ndawo bethenga kuyo ukuba maphinde ubeke kulaa ndawo imoshakele ngoba kaloku uyayazi into kokuba kanti amaXhosa wona afuna ukuphulaphula nezinye izikhululo zona sisithuko eso okanye yinto entle hayi yinto entle ukuphulaphula nezinye ilwimi akho nto imbi apho ephulaphula nezinye ilwimi ngoba ke kuhle nozifunda ezinye ilwimi nawe ube nolwazi awunahloli ke ngokuqonda uba ndibambelele kolulwimi lwesiXhosa kuphela ngoba kaloku uyakwazi ukuphuma uye kwaZulu kuhle umZulu uqinisekile umZulu kuhle kwaye kumnandi xa esiva umXhosa ke
xa ethetha naye isiZulu efuna nje ke ngokuba babe kwinqanaba elinye athethe ke naye isiZulu kuba mandi ufana nathi noba umZulu uyeza azothetha nathi ufuna uba ntanganye nawe ufuna nje uba masibe ntanganye ufuna nje uba masibe ayimnandi mama uzawuka into ukwazi ukuthetha phantse naye nabani na ngolwimi umntu aliqondayo noba sisifrench noba sisibhulu noba kwenza ungabikho noba ubucaphuka mhlawumbi ungabikho ntandabuzo uba uyivilena okanye akayivanga laa nto uyithetha kunjalo watsho notata uMandela wathi xa uthetha ngomntu ngolwimi lakhe loo nto iyandincika entliziyweni ngokuva kamandi. Sibulela kakhulu wethu amuzawuka ngokuba ke sincokole le ncoko imnandi kangaka ngolwimi lwethu lesiXhosa. Enkosi kakhulu ma. Kubulela mna tata, enkosi kakhulu.